Ban belakang kempes, tambel ya. Siap. Li, Ya? Manggil saya apa dia? Dia namanya Rafli. Oh, soalnya nama saya Julkifli. Biasa dipanggil Fli. Ntar dah, mau kuliah. Li, Ya? Rafli! Masih penuh, Mi. Jadi gituin ah. Ah, nggak apa-apa. Nih, paling gue juga pakai GPS. Nggak bakalan kesasar lah Kak Dinar. GPS apa? HP-nya ditinggal kok. GPS, Bi. Apa GPS? Ya masalah tahu GPS, gangguin penduduk setempat alias nanya-nanya. Apa? Garing, garing. Papi. Papi, Papi. Iku apa, Papi? Siapa tuh, Pi? Nggak apa-apa, Bi. Buka pintunya! Apa rampok ya? Papi. Ojo medeni ngono, Papi. Ata, sekarang kamu ke kamar. Bawa Agis, ya pasangin headset, pasang headset. Biar papi yang ngadepin mereka. Iya, Pi. Ya, jangan keluar sebelum papi suruh keluar. Iya, Pi. Mami? Mami, temenin papi yuk. Papi, sik, nah, sik, sik. Ya apa sih, Papi? Kalau beneran rampok gimana? Ya. Oh, Papi. Papi. Udah Bang Haji, dobrak aja. Dobrak. Iya. Pintunya. Iya. Udah kita dobrak. Satu. Dua, tiga. Dulu. Nih yang dobrak gua sendiri nih. Lah iya, Bang Haji. Ah, gua pikir dobraknya bareng-bareng. Kan badan Bang Haji paling gede. Ya udah deh, yuk. Hitung lagi dah. Satu. Atta, daripada kamu kayak gitu nguping, mendingan kamu lungguh duduk sama Mami, doa. Ayo. Amin. Loh, berdoa juga belum. Udah amin, lungguh duduk. Ayo, cepetan. Doa. Wah, Kak, ya Kak. Kak. Wah, Mami. Kamu mendingan berdoa sama kita. Jangan teriak-teriak. Ya, berdoa. Ya, amin. Amin. Loh, belum. Ini doa dulu. Ngapain lu di sini? Kamu yang ngapain ke sini? Ngapain kalian di sini? Bang. Ban belakang kempes, tambel ya. Siap. Li, Ya? Manggil saya apa dia? Dia namanya Rafli. Oh, soalnya nama saya Zulkifli, biasa dipanggil Fli. Karena mau kuliah. Li, Ya? saya manggil dia bukan abang. Oh. Mas, nggak jadi nambelnya? Maaf dah bang, kagak jadi. Li, Ya? ya Allah. Buntung. Untung Wijaya, suka-suka gua mau manggil lu bunting, buntung terserah gua. Kalau gua nanya sama lu jawab. Bukannya balik nanya. Papi. Dulu. Itu mah bukan kuntilanak. Itu mah bininya si Buntung. Nah, coba itu. Tadi yang bilang ada suara kuntilanak siapa? Maaf, maaf. Li, Udah dah, kagak usah nyari kesini lagi dah. Aku tuh nggak nyariin kamu. Cih, ya, ntar dulu. Aku tuh tinggal. Oh, berarti gua yang kegeran ya? Ntar dulu. Ya. Jeblos. Mau ngapain kalian masih di sini? Mau numpang ngopi? Papi saya. Kali aja dia mau numpang. Dia kalah banyak. Dia kalah. Orang kampung. Beraninya main keroyokan. Ketawa aja harus rame-rame. Ya, Mi, ya, Mi. Diam dulu, diam. Kenapa Bang Haji? Gua mau ngomong. Kalau lu pada ketawa ntar mereka kagak denger. Diam. Buntung. Untung Wijaya. Buntung! Lu ngapain tinggal di mari? Lu pasti mau mata-matain gua. Kalau ngomong jangan sembarangan ya. Untuk apa saya mata-matain kamu? Ini rumah saya tinggal di sini. Mau apa kamu? Ya, Bujuk Bu Neng. Dia tinggal di sini. Bukannya dia orang tajir melintir. lah iya bener tuh. Oh, berarti dia keturunan Haji Sueb. Iya, bener bang. Pantes! Ini orang songongnya 7 turunan. Terus? Kenapa masih di sini? Kenapa? Ini orang sombong bener nih. Minta sumbangan. Ini orang lu jangan ketawa. Lu jangan ketawa, diem dulu ngapa? Kirain suruh bales kayak tadi Bang Haji. Udah kagak usah, lu diem aja. Bukan gitu, Fli. Fli, dengerin dulu penjelasan aku. Kok kamu malah naik sih? Ntar dulu, aku tuh dijodohin sama papi sama mami. Mau kan dijodohin? Bukan gitu, Fli. Lu bener-bener barangan lu. Buntung, lu ngapain tinggal di mari? Jangan-jangan lu udah jatuh miskin.